Таатта Чөркөөҕөр бэтэринээринэй лечебницаны 26 сылын Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх бэтэринээр бырааһа, биология билимин кандидата Светлана Никитина салайар. Светлана Захаровна 1982 сыллаахха бэтэринээр үрдүк үөрэҕин кыһыл дипломунан бүтэрэн, Чөркөөххө ананан үлэтин саҕалыыр. Онтон ыла харыс да сири халбарыйбакка, идэтигэр бэриниилээхтик 43 сыл үлэлээн кэллэ. Үлэтин бастаан Таатта сопхуостан саҕалаабыт. Онтон 1997 сыллаахха бэтэринээринэй сулууспа тутула уларыйан, Чөркөөххө ветлечебница тэриллибит. Манна бастаан биэлсэр бырааһынан үлэлээн баран 2000 сылтан саҕалаан күн бүгүнүгэр диэри сэбиэдиссэйдиир. Кини салайар тэрилтэтэ улууска биир бастыҥ үлэлээҕинэн биллэр. Үлэ таһаарыылаах буоларыгар материальнай-техническэй хааччыллыы улахан оруолу ылара биллэр. Үлэһиттэр субуотунньук күүһүнэн дьиэлэрин бэйэлэрэ туппуттар. Туспа ветеринарнай сулууспа буоламан бастаан Таатта хопхуос хонтуоратыгар кыраҕы пай хоско өр кэмҥэ үлэлээбиппит. Наһаа элбэх киһи алтыһар, биһи эмпит-томпут, хотоҥҥо сылдьарбыт, хайтар онно табыгаһа курдук этэ. Ол кэмҥэ баһылыгынан үлэлии олорор однокурсницам Диана Панасьевна Сивцева ити сельсовет хонтуоратын биһиэхэ туран биэрбитэ. Ону өрөмүөннээбит, онно уһун сылларга үлэлээбиппит. Ол дьиэбит буола кэнники эргэрэн, тэллэй буолан, бэйэбит да доруобуйабыт ороҕустары курдук буолбуппут. Онтон бу маны Николай Николаевич Пестерев мас кэпсэтэн, субботник күүһүнэн бу саҥа лечебница тутаммыт 2015 сыллаахха бэйэбит күүспүтүнэн субботниктаан киирбиппит. Уонна бу центральное отопление холбонон билигин сылаас, ыраас условияҕа биһи бу үлэлии сылдьабыт. Светлана Захаровна үлэтин науканы кытта дьүөрэлээн ыытар. Ньирэйгэ уоһах үүтү иһэрдии туһатын уонна Таатта ынаҕын этэ, үүтэ тоҕо ураты минньигэс буоларын чинчийбит. Хаҥа төрөөбүт ньирэйдэри эмтээһиҥҥэ хайтары уоһахтан ылар туохтара үчүгэйдик действуйдуурун, үчүгэй иммунитет үөскүүрүн хайтары бу уһун сылларга кэтээн көрөммүн билбитим. Ол иһин оттон дьоҥҥо-сэргэҕэ бу уоһаҕы кэмигэр үс бастакы порцияны үчүгэйдик иһэрдин диэн күүскэ этэммин отоннук хаһаайыстыбаларга сүбэ-саргы биэрэбин, хаһаайкаларга, хаһаайыттарга. Ол оннук кэтээн көрүүбүнэн мин буола бастаан ол кандидатскай үлэбин бу уоһахтан саҕалаабытым. Бастакы күн төһө клетка баарын, төһө онно битэмиин баарын, иккис күҥҥэ төһө баарын, үһүс күҥҥэ төһө баарын, онтон сыыйа сүтэн били үүккэ кубулуйар буоллаҕа дии. Ол курдук уоһахха гамма-глобулин били ынах төрүүрүгэр плацентатын нөҥүө киирбэтэх үчүгэй улахан белок иммуноглобулин именно ол уоһаҕынан бэриллэр. Хайаан да уоһаҕы испит ньиирэй даҕаны, убаһа даҕаны живучай үчүгэй буолаллар. Онтон ол руководителлэрим академия учуонайдара бу Таатта этэ аһа наһаа арыыта наһаа үчүгэй, наһаа элбэх каротиннаах, онон маны эбэн биэр диэннэр мин алаас отун кытта үрэх отун тэҥнээн көрбүтүм. Харбалаах уонна бу Чөркөөх алаас отун састаабын уонна ынахтарын хаанын састаабын, биохимическэй састаабын. Ол ону барытын түмэммин, мин была кандидатскай суруйбутум «Сезонные и возрастные особенности формирования естественной резистентности организма в условиях Центральной Якутии». Ол аата бу Таатта ото быдан иҥэмтэлээх, биһи ынахтарбытыгар быдан били туохтуура үчүгэй, төрүөҕэ үчүгэй, ол иһин биһи эппит сыата биллэр Таатта этэ диэн ырыынакка былыр-былыргаттан хайанар эбит, хайҕанар эбит. Арыыбыт баллаана олох апараҥас, бу каротина үрдүк. Онон бу алаас сирэ сүөһү иитэргэ табыгастаах, үчүгэй условиялаах диэн мин бу диссертациям түмүгүнэн бу Таатта улууһун хаһаайыстыбаларыгар ол оннук внедрение киллэрбиппит. Светлана Захаровна тэрилтэ кадрынан хааччыллыытыгар улахан болҕомтотун уурар. Үс эдэр ыччаты Одьулууннааҕы агротехнология коллеһыгар үөрэттэрэн, билигин бэйэлэрин кытта тэҥҥэ үлэлииллэр. Баай уопуттаах үлэһиттэр эдэр исписэлиистэргэ билиилэрин-көрүүлэрин хаҥатарга сүбэ-саргы буолаллар, быысаптарга тэҥҥэ сылдьан ыйан-кэрдэн биэрэллэр. Бүгүн икки куосканы эпэрээссийэлээтибит, сарсын икки. Нэһилиэнньэттэн хайаакка киирдэҕинэ тыһы куоскалары төрөөбөт гына оҥоробут. Төрөөтөхтүнэ куоска оҕото мээнэ быраҕыллыбатын курдук гына. 65 сылтан үлэлиибин. Бу эдэр уолаттар кэлбиттэрэ наһаа үчүгэй буолла. Биһиги дьаабы дьэ туох туһалаах буолуохпут мантан иннэ диэби курдук ыла. Уолаттарбыт абырыыллар. Быызап буоллаҕына тис элэс гына аалаллар. Биһиэхэ улаханнык да сэҥээрбэт буолан эрэллэр быһалаах. Хата эми эми биһитэ уох табыллыбат курдуктар хаттара. Эми эми биһи да кинилэр уох табыллыбат курдук. Билигин алта үлэһиттээхпит. Онтон наһаа сүдүк ахтаһаныыбын бу мин онус кэмҥэ бииргэ үлэлээбит коллегаларбын. өйөөбүт, бу үлэм кэмигэр үрдээхтик миэхэ күүс-көмө буолбут бу коллегаларым Валентина Васильевна, Мааппа Романовна, Петр Иванович уонна Тапыров Юрий Мендеевич диэн наһаа үчүгэй талааннаах, олох ветеринарнай бэйэтэ этэргэ одаренный хирург коллегалаах этибит. Оннуун олору кытта биһи уһун сылларга наһаа эйэлээхтик, сплоченнайдык биир коллектив буолан үлэлээн кэлбиппит. Онтон бу кэлиҥҥи сылларга биһиги бу сааһыраммыт, преемственностька үлэлэһэммит бу эдэр оҕолору үөрэтэммит бэйэбит оннугар хааллараары онно үлэлэһэ сылдьабыт. Бэтэринээрдэр сыстыганнаах ыарыы турбатын туһугар саас, күһүн профилактическай быһыылары, араас ыарыыларга чинчийиилэри оҥороллор. Маны таһынан Рек-Агро уонна Все звери программаларга дьиэ кыылларын маркировкалаан, чииптээн регистрациялыыллар. Итиэннэ күнүстэри-түүннэри дьуһуурустубалаан суһал көмөнү оҥороллор. Бу эдэр фермердэр Антонина, Руслан Жегусовтар хаһаайыстыбаларыгар кэллилэр. Борооскуларга битэмиин укуоллаатылар, уулаах ынахтары бэрэбиэркэлээтилэр. Бу оҕолоох дьиэ бу. Ханна чувствуйдаатын? Бу манан охсуллар ээ. Казак оҕолоох туохтаах? Бу охсуллар. Ити мин үрүҥкээнини пробуйдуохха ха? Мин үрүҥкээнини харам булбаппын. Инэн охсуллар ээ. О, маннык чувством могу идти пока все. Ханна көрүмэдэ, маннык чубат. Вырабатывайся, маннык. Маннык чубат охсуллар. Үрүҥкээнэ ханна баар? Бу улахан дии да бу. Ханна кинери? Охсуллар дии. Тык-тык гына. Тык-тык гына бу. Тык-тык гына. Төттөрү биэрэкэ. Аа, дьэ чувствуйдаатым. Ты көрсө иһин хотел Нэһилиэккэ үрдээҕин үчүгдүк үлэлиир бу эдэр ыччат фермата буолар. Манна билигин биһантан тахха сүөһү былырын кыстаабыта. Быйыл 28 төбө баар. Ол быыһыгар уонтан тахха ыанньык. Аҥардас сүөһү көрүүтүнэн эрэ бу эдэр оҕолор дьарыктамматтар. Ол курдук саҥа бу сыыр оҥорон эрэллэр, ону таһынан үүнээйинэн дьарыктаналлар. Осунан многокранность келен наһаа үчүгэй нэһилиэккэ үлэлээннэр ыччаттарга холобур буолаллар. Уонна сүөһүлэрин көрбүккүт курдук наһаа үчүгэйдэр, барытын туох баар технологияны барытын тутуһан көрөллөр-истэллэр. Ол курдук күҥҥэ иккитэ карма иһэтэллэр, комбикорм иһэтэллэр, таһырдьа таһааран уулаталлар, хамсаталлар, массион оҥороллор. Туох баар били зоогигиеническэй ветеринарнай ирдэбиллэри толорон үчүгэй бааты көрөр холобур буолар хаһаайыстыбабыт. Антонина була бэйэтэ сүрдээх билиигэ-көрүүгэ олох туох умсугуйар кыыс, ол курдук биһиэхэ наа чаастатык сылдьан элбэх сүбэ хоргулар. Уонна билигин кини осеменение үөрэнэн кэллэ. Ол иннинэ сыыр оҥорор туохха баран үөрэнэн кэлбитэ. Онон биһи нэһилиэкпитигэр переработканан дьарыктанарга сүрдээх элбэх былааннаахтар. Биһи кинилэртэн элбэҕи күүтэбит уонна эрэнэбит. Биһи былырыын эрэ саҕалаатахпыт дии полностью бile бэйэбит эппиэтинэспитигэр ылынан, онно дьоммутун кэтии көрө, минэ таһыттан көмөлөһө гынарыттахпыт дьэ. Ол иһин билиибит көрүүбүт ынырык аҕыйах. Ону бile элбэҕи билиэххин баҕаран, үөрэххэ игин сылдьаһатыбыт, элбэх опыттаах дьоннору кытары алтыһаатыбыт, игин опыта тастаһабыт дии. Ону иһин биир төһө даҕаны билим билэ-көрө сатыырын иһин араас түгэннэр үөскүүллэр буоллаҕа дии. Например, бу кэм Соням турар былырыын оҕолоноругар булана синньэ хайаабыта. То туолар буоллаҕа дии. Аны блин Молодевата кэлэригэр хаан тахсыбыта наһаа тукуттаммытым онно маститтаабыт буолаах дьэммин. Ол түүнүрэ Светлана Захаровна эриэриэбин баасы барыстыгын хойуп барибиппин мин аҕам бу хайаан эрэр бу маннык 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 буолла хаан кэлэригин диэммин. Но чөбээтик сүбэлээн намаан биэрбитэ хада уоскута испитэ. Это ничего страшного, блин, үүттээх ынах хонук буолан хөп, тымырдара блин уйумматтар. Били күскэ баҕайы синилүүр буолла дии, гормон бөҕөтө үөскүүр буоллаҕа дии. Ол иһин онно оннук буолуон сөп диэн. Тойум кырдьык оннук буоллаҕа дии. Ол иһин Светлана Захаровналаахха тикем Нинаҕа да буоллун, анараатан битинэ да битиэр да буоллун, любой торе вопрос кэтаана раза хайыбыт обращайся гынабыт. Сиэмэлииргэ үөрэнэн кэллиҥ дии. Бэйэҕит атыыр оҕустааххыт дуу, бунна хайдах этэй уонна дьамантыл бэйэн сиэмэлиир буолаҕын да? Ата атыыр оҕуспут баар этэ. Онтукайбыт далга дьылларыгар эрэ биһиэхэ билин үлэлиир этэ. Онтон Далы арыйдыбыт, бу мэччирэҥҥэ таһаардыбыт даҕаны просто бөһүөлэк диэки көрбүтүнэн бараалааччы икки сыл уһаан сылдьыбыта. Онно уонна бу Чөҥөрөҕө биһиэхэ чугас хара атыыр оҕус баар этэ. Ол атыыр булана такайыылар буолаа бэйэлэрэ кыралары кэстэллэр быһалаах, онно оннук үүрсээбэһэлэр былааннара сааһынан улахан буолла дии. Ону территориялаах игин быһалаах. Хадда эрэ оннук диэн биһи саас чувствуйдаабыппыт манна бастакы мэччирэҥҥэ кинилэр кэрэллэригэр просто напряженный баайа кэпсэтии буолбута уолаттар быстарар. Кэйсибэтэхтэрэ күрүө гына дьаппатахта бии күрүө дьаталлара булуйун диэн аабыт. Но ол кэнниттэн мен таһаарабытын кытта биһиэнэ бараалбытын ханаабытым. Араата местный уол бэйэм территориябар бэйэм кыргыттарбын эйиэхэ эбэппин диэтэ баах диэн. Вот. Инник курдук буолбута, ол иһин баайа тырбытын туттубуппут. Аны манна иһин биир биир атырын ол биһиэхэ допустим үлэлээбит да буоллаҕына кини иһин биир уларыйыахтаах буоллаҕа дии. Ол иһин баа семенениеҕа да интириэһиргээн мин үөрэнэ сылдьыбытым. Бастаан мына Чурапчыга бараммын үөрэммитим. Выездной билин курс кэлбитигэр һэ. Онтон байды сахаларбын кытары чөбайдык алтыһабын улус киэнин кытта. Ону үнүрүн баана осеменаторскай миэхэ туох бар оборудованием барытын онон туттара истилэр. Ону специалистын ыйытар баа мин уже билэммин дуо диэтим. Аха билэҥҥин бараҥҥын осеменаторда диэбит курдук һэ осеменениени уже ыытыаххын сөп диэн. Ону сразу үөрэппит билин кыргыттарбар эрийдим. Мин уже оборудованиебын ыллым. Только уверенныйым суох, бэлэмим суох, билиим аҕыйах баҕайы. Мин өссө үөрэниэхпин баҕарабын диэтим. Да уже билин билэр булан дьайыаха дьиэҕэр бар. Хаһан эрэ хаһан эрэ буолбатах, эн уже билин настройгар кирдин даҕаны уже оҥоруоххун сөп диэн. Чөбээтик ыҥырбыттара. Просто наһаа үчүгэй гостиницалаахтар эбит, ону ол территорияттан почти тахсааккабыт, онно уже үөрэммиппит. Нөмүгүгэ бараммыт практикаланныбыт. Үчүгэйдик дьэ практикабытын астыбыт. Уу, улахан коридорга вообще икки рядынан тураллар, иккилии рядынан тураллар была дьэ. Билиибин эбинэн мин аҕай кэллим. Аны үөрэтээччилэрбит наһаа үчүгэй настроениелаахтар, үчүгэй хамаандалар, наһаа үчүгэйдик үөрэтэллэр. Астынан аҕай кэллим. Бэтэринээрдэр аны сылгы баазатыгар туйаҕын өлөрбүт атыыры эмтии кэллилэр. Одьулуун коллеһыгар биэлсэр үөрэҕэр үөрэнэ сылдьар Владимир Винокуров атыыры хааччахха хаайан атаҕын баайда, хаарын ыраастаан эмтээтэ. Билигин кыһыҥҥы бириэмэҕэ туох туйах кырыллара ыарахан тоҥон хаалар. Ол төһө кылларбытына кырыйа сатаан баран ити туйах хайдыбытынан онно асы диэн эм куттубут. Арыччы буолбут бу доҕолонур өссө улахан этэ бу уже икки соборобукка буолар. Кырдьаҕас коллегаларбыттан наар постоянно хүбэ ала ыла сылдьабын. Кинилэри илдьэ сылдьан маннык бастаан үөрэнэбин. Оттон бэйэм астынын дьакаев үчүгэй үлэбин сөбүлээтим. Ветеринария түттата кэтээн көрдөххө һылгы үксүн травманан ыалдьар уонна сааскы төрүөххэ моһуоҕуруохтарын сөп уонна дьылыттан тутулуктаах. Сорох дьыл наһаа үчүгэй сылтаххаллар, сорох дьыл кырдьык кулуннаан иҥнээн бырыһыаны ылымыахтарын сөп. А так буоллаҕына мин бу эдэр оҕолорбор ото үксүннээр бу сылгы ыарыыларын кэпсии сатыыбын. Күһүн үөн түһэриитэ, прививкэ, лептоспироһа уонна свийская язва утары прививкэ, это основной үлэбит биһиэнэ онно турар. Онно буола бу уулаах биэлэри кэтээн кэмигэр аһылыкка киллэрии. Оччо төрүөҕү ылаллара үрдүк буолар. Онуттан бу эдэр туохта исписэлиистэрбитин бу сыһыаран оттон базанан Охотин Петр Иванович үксүн сылдьар, сылгы ыарыыларын хайдах эмтээһини методикатын иҥин эмтэри-томтору билиһиннэрэн күүспүт кыайарынан бэйэбит кэннибиттэн хаалар оҕолору үөрэтээччибит. Бу курдук сыстыганнаах ыарыы турбатын туһугар, нэһилиэнньэ доруобай бэйэ аһынан хааччылларыгар уонна баайын-дуолун хаҥатарыгар бэтэринээрдэр күннэтэ түбүк үөһүгэр сылдьаллар.